Loite ho, tuni phat in, anikho le anidan toh kitoh in, thu khat na seidoh u hitin, Pu Nehlun hinkho thusim chomcha hin seidoh na nei u hitin, aman ana dei pen le ana tuppi pen chu, ka insung mi sangin KNF ka ngailu joi, KNF sangin Kukiland ka ngailu joi, Kukiland sangin ka nam mite ka ngailu joi ti ana sei ho hi, keiman jong tuni phat in avel in seidoh ding ka nom in, hiche thu hi lunglut tah le thanom tah in eina ngaipi cheh un lang, jou thu jong kisei lou, akihap jong umlou, ahi chet chet akijih hi kihin sei ding ahi in, sopite ho, tuni phat in hiche YouTube channel a hi nahung lut masat pen ahile, subscribe bol in lang, subscribe nabol jou phat teng le, comment nahin bol dingin kahin dei in e. Na ngaichai masangin comment hin bol da le chun ka deisah in, na ngaichai phat teng le comment na deidei nahin bol thei e ti kahin seidoh in ahi. Ahitah le, ana sei pai ngal tau hitin. Attributed to Pu Nehlun Kipgen on his Martyr Day, 12 October 1993, by Thanglam Manlun, independent freelance writer. Keiman nangho khonung khankho ding gelnan kana che masa tai. Tunin lungtup Kukiland lhun theina din kalung leija kadoh in kache tai. Tohban dalhan chamlhatna polni asoh a, Kukiland sunga nomtah a lamkol kaini ahung lhun kah asen, thohkhat tah in hung pang jing un. KNF kiphudoh dan. Theodor Herzl in vannoija kithethang Israel nam mite koma Jews homeland semdoh lou akhoh dan alhangsap bangin Pu Nehlun Kipgen in jong Kuki nam mite chenna Mizoram, Assam, Nagaland le Manipur pumpi chon in Kukiland semdoh lou akhoh dan thu lhang ana sam in ahi. Hitoh kilhon chun Bible in gollui chihna ho hi kihilsah in ati bangin Pu Pakang Haokip chule Pu Demkhosei Gangte toh kithon Kuki National Front ahin phutdoh tauvin ahi. KNF phudoh ahi toh kilhon in First Rising Day chu 18 May 1987 in Molnoi khopi Chandel District a ana mang un ahi. Hiti chun Pu Nehlun Kipgen President hinan KNF ahin lamkai tan ahi. Pu Nehlun Kipgen in achapang ho ahilna, lamkai pha, amite ngailu toh kilhon in thudih le thupha ahil jiuvin ahi. Chutima chun Pu Nehlun Kipgen in jong angailut chapang ho angailutna anei toh kilhon in thugil mangchan ana hil in ahi. Nangho gul bangin kithol them un lang, ahpa bangin gingkhen chan um un. Chule vakhu bangin nunnem un, tin ana hil in ahi. Hiche thugil hi nam ngailutna jal a hung kipedoh anungjui chapang ho ahilna thugil ahi. Pu Nehlun Kipgen in nam ngailutna, nam ngailut dan, leiset mihem koima nam ngailu lou um ponte, ahin ngailutna vang akibang pon ahi. Ngailutna dihtah chu sacrifice ahin, Pakai Jesu van a alaltouna adalhan, nang le kei hinna din akiphal theng in Calvary Cross chunga akikhen beh in ahi. Hichu ngailutna sangpen ahitan ahi. Chutima chun leilam a, leilam hinkho a jong nam ngailutna sangpen chu thi chan geiya dinga kiphal thengna chu ngailutna sangpen ahitan ahi. Pu Nehlun Kipgen in nam ngailutna thua hitin ana seiyin ahi. Keiman nang, keiman ka insung mite sangin Kukiland ka ngailu joi. Chule Kukiland sangin ka nam mite ka ngailu joi tin ana seijin ahi. Pu Nehlun Kipgen in angainom pen la, lei mihemte lunglai koi la ingainom ho hi ajeh neija kingainom ji ahin, la tampi um ho lah a gamngai la hi vision nei lamkai hon angainom pen u ahin, ahin nom jin ahi. Israel nam mite jong Babylon gam a sohchanga aum laiyun gamngai la ana sauvin, chutima chun Kuki nam mite jong nam dangte musit le noise i umnauva kona huhdohna dinga hung kipandoh Pu Nehlun Kipgen in alungtup Kukiland gamngai la, lathahbu 127, 127. Chigenthei lungdonna gam ahin, lungdon mitlhi pumin kangah e. Tanglouvin Pakai nei umpin lang, nam genthei lengvai pah banga pah ding. Nam genthei lengvai Kuki nam mite pah banga pah ding hi Pu Nehlun Kipgen in doi le tup len pen ahi. Galhang Pu Nehlun thi nikho, Kuki political visionary Pu Nehlun Kipgen in anam mite chamlhatna gam puilut ding khohsahnan a, khohsahna a atoh jing lai, na atoh jing laiyin vangset umtah in nisim 12 October 1993 nikhon in aloi chapang khat huhdoh ding khohsahna jeh in Motbung khopi a CRPF ho khut a ahinkho ana mollem tan ahi. Achaina in chemasa gal lamkai Pu Nehlun Kipgen lungtup Kukiland ilhun masang seuvin cholngah louvin pang jing u hite. Tunia ipu ipauvin alungtup ana bol ho, tunia khangthah ten ahelou hon ihetdohna diuva athu chomcha le giltah a ihin seidoh u chu hichan chu hintin, keima jong thusei dan kathem pon, kaseina lah a jong kasei lhinglel um mai ding ahin, kasei lhinglel um le neina hethem un lang, iseidoh ho chu inam sung u le igam sung uva dinga phatchomna le machalnan nei utin, chukit le eiho jong manchah phatah eisopeh untin, Pu Nehlun hinkho thusim chomcha isei u chan chutin, ngaiho jouse nabonchauvin suntin chibai, jantin mangpha kahin bol e, kakipah e.